Merhaba, ben Güfte. Merhaba, ben de Ahmet. Yol aşıkları olarak karavan avcılarına misafir olduk. Size karavanımızı tanıtacağız. Ama öncesinde neden karavan? Ondan biraz bahsedelim. Bizler turizmciyiz. Eşim turist rehberi. Ben de seyahat acentesi sahibiyim. Zaten gezmeyi çok seviyorduk. Böyle bir hayalimiz vardı yıllarca. Ama pandemi bu hayallerimizi bizim öne çekmemize sebep oldu. Biz taşıma aracımızı karavana çevirmeye karar verdik. 2020 Mart ayında başladık. Yaklaşık 8 aylık bir süreçte tamamlamış olduk. Daha öncesinde aslında çadırla kamp yapıyorduk. Ama tabii karavanları görüp iç geçiren kısımdaydık. Evet. Hazır elimizde de böyle bir aracımız varken pandeminin başında bunu karavana dönüştürmek istedik. Çünkü bizim için önemli olan 5 yıldızlı otellere gidip tatil yapmak değildi. Zaten bir yeri gezmeye gittiğimizde otelde çok kısa vakit geçirdiğimizi fark ettik. Bizim için önemli olan daha çok doğal güzellikleri gezmek, antik şehirleri gezmek. Ve bunu yaparken de kendi eşyalarımızda olabildiğince, özellikle Ahmet çok titizdir, kendi yemeklerimizi yapıp yiyebilmek, kendi çarşaflarımızda yatabilmekti ve karavan bizim için bir vazgeçilmez oldu. Evet, böyle başladık bu yola biz. İyi ki de başladık diyorum ben. Yani herhangi bir şikayetimiz olmadı bugüne kadar. Aslına bakarsanız ben birazcık çekinen kısımdaydım. Çok küçük bir alan, dar bir mekan, kıyafetlerimizi nasıl sığdıracağız? Ama Kuşadası'ndan Mersin'e kadar 65 günlük yolculuğumuzda karavanın yetip de arttığını gördük. Şimdi vazgeçilmezimiz oldu. Kesinlikle. Size biraz aracımızdan bahsedelim. Bizim aracımız Mercedes Sprinter. Dediğim gibi bu araç bizim elimizde olduğu için tercih sebebi değil. Bu size kalmış bir şey. Ducato araç da seçebilirsiniz. Genellikle bu araçlar yapılıyor. Sprinter yapan da var. Tek farkı biri biraz daha geniş, biri biraz daha uzun. Artıları, eksileri bunlar. Önemli olan aracın motoru iyi mi? Başlangıçta bu önemli. Bir de kapalı kasa bir araç mı? Bizim mesela böyle bir dezavantajımız vardı. Bizimki camlı bir araç. Tabii bunun izolasyonu çok problemli. Biz aracımızda bir tane karavan camı kullanabildik. Çünkü camlı alanlara bunu uydurmak çok büyük problem. Ekstra saç kaynatmanız gerekiyor. Bunun gibi bir sürü şey var. Boya giriyor işin içine. Yani kaporta işi içine giriyor. Biz bir tane yapabildik bu yüzden. Benim tavsiyem size kapalı kasa araçları tercih edin. Aracın ne marka olduğu çok problem değil. O sizin bütçenize kalmış bir şey. Aracımızda 3 tane güneş paneli var. Ayrıca 3 akü. Bu çok yeterli. Biz bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hava kapalı da olsa, yağmur da olsa hiç elektriksiz kaldığımız bir gün olmadı. Tavsiye ederim yani bu kombinasyonu size. Bunun dışında binlik bir inverter'ımız var. Dış aydınlatmamız var LED. Bir de yerli tentemiz var. Ama bunu da çok tavsiye etmiyorum size. İthal tente kullanırsanız daha rahat edeceksinizdir. Çünkü daha dayanıklı ithal olanlar. Biz bununla bayağı bir problem yaşadık. Hatta aracın kasasına zarar verdiği gün bile oldu. Evet. Yani böyle sıkıntılar yaşadık. Rüzgarlı bir günde evet, kesinlikle yaşadık. Böyle kötü bir tecrübemiz oldu. Onun için yerli tente çok tavsiye etmiyorum. Bütçeyle alakalı tabii ki daha fazla. Dış alanda bir de arka tarafta turuma gaz çıkışımız var. Bunu da ithal tavsiye ediyoruz. Şimdi yanlış anlaşılabilir neden her şey ithal ama gerçekten de böyle. Çünkü yerli kullananlar gaz kaçağı olduğunu söylüyorlar. Biz de mecbur ithal ürünlere yönelmek zorunda kalıyoruz. Turuma marka bir gaz çıkışı. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok yüksek güvenlikli. 3 ayrı güvenlik var. Bölümü var. Kesinlikle problem yaşamazsınız. Su ısıtıcı olarak Turuma B10 boilerimiz var. Bunu genelde ev tüpleriyle kullanmanızı tavsiye ediyorlar ama bizim aracımızda LPG sistemi var. Biz LPG sistemi yaptırdık. Hem daha ekonomik hem daha ulaşılabilir. Turuma'da sıkıntı yaşarsanız garanti dışı olabilir ama ben bu riski göze aldım. Çünkü çok kolay. Ben mesela bir 50 TL'lik gazla 1 senedir geziyorum yani öyle söyleyeyim. Ve 24 saatte çalışıyor. İşte bir sıkıntı yok. Sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Depoyu doldurmamanız gerekiyor. Yarı depo. Çünkü gazın uçuşup kanallara öyle gelmesi lazım. Sıvı olarak gelmemesi lazım. Tek dikkat etmeniz gereken bu. Ben LPG sistemini tavsiye ederim. Tabii güvenlik önlemlerini alarak, düzgün bir yere yaptırarak. Öyle söyleyeyim. Bunun dışında 2 tane de bizim dış duş sistemimiz var. Neden 2 tane? Her iki bölümde de yani bazen kamp alanlarında problem yaşayabiliyorsunuz. Aracın sağında veya solunda buna ihtiyacınız olabiliyor. Ben de her iki tarafına da dış duş sistemi yaptırdım. Gayet de kullanışlı. Kullanışlı oluyor, evet. Özellikle yazın denizden geldikten sonra kumlu ayaklarla içeri girmemek için
dış duş sistemini öneriyoruz size. Yani, evet, kesinlikle yaptırın. Zaten yazın çok fazla içerideki duşu kullanmayacaksınız. Dıştaki bu dış duş sistemi bu yüzden çok önemli bir ihtiyaç. Aracımızda 3 ayrı depo var. Beyaz, gri ve siyah depo olarak. Beyaz temiz su, içme suyumuz. Gri depomuz elimizi yıkadığımız sadece lavabonun suyu. Biz bunu aynı zamanda klozete hani tekrar geri dönüşüm olarak basıyoruz bu suyu. Evet. Tasarruf edilmiş oluyor aynı zamanda. Bir de siyah depomuz var, tuvaletin aktığı yer. Bu 80 litre. 50 litre gri depomuz var. 220 litre de temiz suyumuz var. Gayet yeterli bu. Bir hafta dışarıya ihtiyacımız olmadan yaşayabiliyoruz biz bunlarla. Biz burada bir basamak yapmadık. Pişman olduk. Çünkü çok yüksek. Ducato'da olsa, Sprinter'da olsa fark etmez. Mutlaka otomatik bir basamak yapın. 1500-2000 lira civarında bir rakam. Çok bir şey değil karavan hayatı için. Kesinlikle yapın derim yani. Bizim 2 tane havalandırmamız var. Tavan hekimiz. Biri ithal, bir tanesi de yerli. Neden böyle onu anlatayım. Çünkü üst tarafta 3 tane akü kullandığımız için ve klima arabanın kendi kliması bu arada. Hani karavan alanının kliması değil. Kliması olduğu için biz çok fazla yerimiz kalmadığından aracın arka yan tarafında küçük bir havalandırma yaptık banyo için. Bir de yukarıya yani oturma grubunun üstünde 40'a 40 bir ithal hekimiz var. Gayet güzel, sineklikli ve güneşlikli. Bir de bu alanda genelde yerli sineklik kullanılır ama şöyle bir şey var. Burada siz ne bekliyorsunuz bunda? Bu önemli. Bu alanda ortada bir çıta kullandıkları için ve görüş alanını daralttığı için ben yerli tente kullanmak istemedim. Bu araçlara özel, Ducato'ya ve Sprinter'a özel sineklikler var ithal. Eğimli, bu aracın kavisine uygun yapılacak şekilde. Gerçekten tavsiye ederim. Çünkü böyle alanlarda sivrisinekten oturamazsınız. Karavanın içine geçmek gerekirse önce ben oturma grubundan bahsetmek istiyorum. İki kişinin oturabileceği bir masa alanımız var. O masa aynı zamanda oturakların seviyesine iniyor. Böyle bir koltuk gibi oluyor. Koltukları da sağ tarafa doğru çektiğimizde bir çocuk yatma alanı, çocuk yatağı gibi oluyor. Evet. 2+1 gibi Evet. düşündüğümüzden. Oturma grubunun altında inverter, webasto ve akülerimiz var. Zaten oturma grubumuz var diye yatak alanını sabit yaptık. Bu bizim için büyük bir hataydı. Evet. Çünkü ben bu konuda çok ısrarcıydım. Her gün yatak toplayıp kaldıramam diye ve depolama alanından feragat edeceğiz diye sabit yatak istedim. Ama şimdiki aklım olsa kesinlikle oturma grubu da olabilen yatak yaptırırdık. Çünkü özellikle kış aylarında karavanla kamp yaparken dışarıda oturamadığımız için ve içeride daha fazla içeride vakit geçirdiğimiz için şu anki oturma grubumuz bize yetmiyor. Ya da muhakkak birileriyle arkadaş oluyorsunuz, beraber vakit geçirmek istiyorsunuz. Biz genelde karavana davet edilemeyen karavanımıza davet edemeyen kısımda oluyoruz. Hep edilen kısımda oluyoruz. Başkalarının karavanına gidip oturuyoruz. Mutfağı anlatayım. Buzdolabını söylersin. Buzdolabımız var 50 litre. Gayet yeterli. Biz Kuşadası'ndan Mersin'e kadar 65 gün tatil yaptık. Genelde hep yani karavanda bir şeyler yemek yapıyor olduk. Hiç de bir sıkıntı yaşamadık. Gayet yeterli. Ayrıca tüpümüzü dışarı çıkarıp dış gaz sistemimiz olduğu için ikili bir ocağımız var. Bazen yemeklerimizi dışarıda da yapabiliyoruz. Böyle çok kokacak bir yemek yapacaksak içeriye batırmamak için dışarıda da sistemimizi kurabiliyoruz. Mutfağımızın önünde hemen şöyle bir uzatılabilir bir tezgah alanı daha var. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Evet, çünkü ben çok dağınık çalışıyorum. Evet, güfte biraz dağınık çalıştığı için yetmiyor bazen mutfağımız. Onun için biraz böyle bir şey düşündük. Tezgahımızı uzatabiliyoruz bununla. Banyolarımızdan ben bahsedeyim o zaman. Tuvaletimiz maceratörlü. Kasetli bir tuvalet kullanmadık. Ben size kasetli kullanmayı tavsiye ederim. Çünkü atıkları atmak daha kolay kasetiyle birlikte. Siz daha sık belki atık atmaya gidersiniz ama daha kolay. Ve atıyorum herhangi bir benzinlikte durup pisliğinizi boşaltıp yola devam edebilirsiniz. Biz bunu haftada bir yapıyoruz depomuz büyük olduğu için ama biz de işte zorlanıyoruz bunu. Kasete doldur, ondan sonra kanalizasyon ara bilmem ne. Bayağı eziyetli bir durum bu. Tabii doğaya da zarar vermemeniz gerekiyor. Karavancının ilk kuralı bu. Doğaya zarar vermek yok. Bizde tabii bu eziyet birazcık maceratörlü tuvaletlerde. Biz yine de kimyasal gerekmese bile biz parçalamak için kimyasal kullanıp
maliyetli bile olsa. Daha sonra bunu sıvı hale getirdikten sonra da kanalizasyona döküyoruz biz pisliklerimizi. Kasetli tuvalet mantığında kullanıyoruz aslında yine de. İçeride yine aynı alanda banyomuz var. Birazcık sıkışık ama çok da önemli değil. Zaten kışın ufak tefek kamp alanlarına ihtiyaç duyuyoruz. Orada duşunu kullanabiliyorsun. Yazın da içeri girmiyorsun. Dış duşumuz var zaten. O işimizi görüyoruz. Gayet yeterli oluyor. Çok banyoya takılmayın karavan yaptırırken. Çok önemli bir şey değil açıkçası. Çok bazen düşünüyor insanlar. Ya işte sığacağım mı, yapabilecek miyim, edebilecek miyim, ama çok gerekli değilmiş. Biz 65 gün boyunca hiç kapalı alanda duş almadık. Hiç ihtiyaç duymadık, yani siz de duymazsınız. Karavanın en önemli olaylarından biri de izolasyon. Hem yaz için hem kış için çok önemli gerçekten. Bu yüzden size ilk bahsederken de kapalı kasa araçlar kullanın diye söylemiştim. Burada çok önemli gerçekten bu. Kapalı kasalı araçlarda bunu yapmak daha kolay. Bunun birkaç sistemi var. İşte atıyorum elyaf, ondan sonra kauçuklu sistemler var. Bunlar üst üste uygulanabiliyor. Eğer bunu kendiniz yapmayacaksanız yaptırdığınız yerde mutlaka başında durun. Çünkü bazen böyle sallayabiliyorlar bu işleri, çok önemli değilmiş gibi, ama özellikle kış tatili yapacaksanız kesinlikle problem yaşarsınız. Bütün borularınız donar, çeşmeleriniz patlar. Yani aracın bütün aksamlarına, daha doğrusu karavanın bütün aksamlarına zarar vermiş olursunuz. Bu konu gerçekten çok önemli. Araç içinde bizim kullandığımız malzemelerden biri de kavak kontra. Marin kontra kullanan var ama biraz maliyetli açıkçası. Tavanımızda biz çam lambiri kullandık. Mutfak kısmında masif ağaç kullandık. Yerde de parkemiz var. Malzemelerimiz bunlar. Kavak kontra da gayet dayanıklı. Bugüne kadar herhangi bir şişen, çatlayan bir alanımız olmadı. Sadece masiflerde birazcık problem var. O da çok iyi alıştırılmadığı için sanırım ağaç. Böyle bir yazın hafif çatlamalar oluyor ama kışın tekrar düzeliyor. Tavan lambirimizde şöyle bir problem yaşamıştık. Biz seçtiğimiz çıtalar geniş çıtaydı. Ama bunlar tabii seçtiğimizi yapmamışlar. Dar bir çıta yapmışlar. Aslında daha güzel oldu tabii. İstemeden daha iyisini yapmış olduk. Çünkü aracımız biraz dar ve ince uzun. Dar çıtalar daha uygun oldu. Birazdan görürsünüz iç kısmında. Buna özen gösterirsiniz. Eğer geniş bir aracınız varsa geniş çıtalar kullanın. Dar bir araç varsa yine dar çıtalar kullanın. Daha uyumlu olacaktır. Renklerimiz de ağaç rengi, yani doğal olsun diye tik ağacı dediğimiz, tik yağı dediğimiz bunları kullandık. Kahverengi, beyaz ve turkuaz ağırlıklı Evet. dekorasyon yapmaya özen evet. gösterdik. Şimdi aracın donanımından bahsettik ama içindeki yaşamdan da biraz bahsedelim. Ben birazcık huysuz kısımdaydım. Ahmet bu konuda çok netti. Karavan almamız konusunda, karavan yaptırmamız konusunda. Ben nasıl yaparız, nasıl ederiz, nerede uyuruz, nerede kalkarız, nasıl depolama alanlarını kullanırız vesaire diye huysuzluk yapan taraftaydım. Ama benim bile beklentilerimin çok üzerindeydi. Özellikle çadırdan sonra karavana geçince gerçekten bize ev gibi oldu. Her gün manzaraya karşı uyumak, manzaraya karşı uyanmak, daha aktif bir hayat yaşamak, daha minimal bir hayat yaşamak bizim çok hoşumuza gitti. Eve gittiğimde bitmeyen işlerden sonra artık karavana gitmek istiyorum, dinlenmek istiyorum diyen taraf bendim. Hatta şu an ben Ahmet'i zorluyorum, daha çok kampa gitmeliyiz, daha çok gezmeliyiz diye. Sabah erken kalkıyoruz. Dediğim gibi muhakkak bir manzarayla kalkıyoruz. Güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Zaten işimizi dışarıdan da yürütebilen insanlar olduğumuz için muhakkak 1-2 saat çalışıyoruz. Sonra işte öğle yemeği telaşımız başlıyor. Muhakkak antik şehirleri, işte doğal güzellikleri gezmeye çalışıyoruz. Uzun yürüyüşler yapıyoruz. Sonra tekrar akşam yemeği faslı başlıyor. O konuda Ahmet sağ olsun bana çok yardımcı oluyor. Ben içeride diğer kokusuz kısımları hallederken o da anlattığı dışarı çıkan sistemle genelde böyle içeride yapamadığımız yemekleri dışarıda yapmaya yardımcı oluyor. Karavan hayatı beklediğimizin çok daha üzerindeydi. Çok güzel arkadaşlıklarımız oldu. Gittiğimiz her kamp alanında birileriyle tanıştık. Onlardan bir şeyler öğrendik. Biz belki bir şeyler öğrettik. Çok memnunuz. Bir karavan daha yapsam kesinlikle biraz daha kısa bir araç, daha geniş bir araç. Çünkü eğer sahilleri gezecekseniz Türkiye'de çok kötü yerlere girip çıkıyorsunuz. Anlatamam. Yani Ege, Akdeniz kıyılarının hepsi çok problemli. Yollarda problem yaşamamak için çok uzun araçlarla çıkmayın.
Tekrar yaptırırsam alkovenli araç olsun isterim. Açık konuşayım. Hani daha muhafazalı. İçeriye daha az ısı ve ses alın. Öyle söyleyeyim. Çünkü bunlar işte artılar eksileri bu işlerin. Herkesin bütçesine göre oluyor bu işler. Karavanla ilgili en büyük hayalimiz Avrupa turu. Tabii biz biraz bu işe pandemide başladığımız için erişemedik henüz bu hayalimize. İnşallah bir gün Avrupa'nın tamamını gezip bu hayalimizi gerçekleştirmek istiyoruz. Adımıza yakışır şekilde yol yapmak istiyoruz. Çünkü biz de paylaşımlarımızda, Instagram paylaşımlarımızda gerçekten nasıl gezilir, nasıl daha rahat gezilir, gezdiğimiz yerlerin özelliklerinden bahsediyoruz. Özellikle ben bir turist rehberi olarak gittiğimiz yerlerin önemini anlatmaya çalışıyorum. Doğal çekiciliklerin, doğal güzelliklerin öneminden bahsetmek istiyorum. Bizi de takip ederseniz seviniriz. Kullanıcı adımız Yol Aşıkları Instagram'da, YouTube'da aynı şekilde. Gerçi YouTube'da fazla ilerleyemedik ama inşallah ona da bir ara bakacağız. Açayım mı bir de şunu? Olur. Filmi mi var hala üstünde? Ay evet ya, biz bir hata yaptık, onu çıkartmadık. Biz de onu herhalde 2-3 ay sonra falan çıkardık. Ya. Ama çıkartalım, inanılmaz bir fark sürü ediyor. kurudu. Hadi be. Evet. Tüh. Ama Vallahi. inanılmaz fark etti var ya, önümüzü Ya. görmüyormuşuz. Biz de görmüyoruz şu an bence. Çekiyor mu? Aa, çekiyorsun sen. Bayağı bir... Ya o zaman ben direkt konuya gireyim. Hep aklımızın karıştığı, içimizde kalan bir yerdeyiz şu anda. Bizde mutfak ve buzdolabının olduğu ama burada oturma alanı olan bir yer. Çok hoşuma gitti ya. Aslında bakarsan ben de tam tersi buraya banyo ve tuvalet alanı koymaktan yanaydım. Ama daha sonra böyle daha oturma grubu diye vazgeçtik. Onu arka tarafa aldık. Aynen. Oradan da bak, aslında güzel bir bilgi verebilirim. Biz buraya niye koyamadık banyoyu? Güneş panelleri önde olsun istedik. Arka tarafı teras olarak kullanmak istedik. Buraya koysaydık paneller iyice ortaya gelecekti. Teras için alanımız kalmayacaktı. Yoksa duşu bu kısma çok düşündük. Bizim bir teras alanımız yok. Ya, evet. Ama şu an biz Sizin- ona pişmanız. Sizin klimanız var bir de. Aracın kendi kliması var. O da engelliyor üstten terası. Bizim terasa bekleriz. Evet inşallah. Ama aracın klimasını bırakmak da bizim için çok büyük bir hataydı. Çünkü aracın kliması sadece araç çalışırken kullanılabilen bir şey. Ve çok da gerek Belki duymadık. acil durumlarda ya. Yani. Yine Mersin'e falan gittiğinizde Evet. 2 kullanılabilir. yıldır ama hiç ihtiyaç duymadık. Onu söylemek istiyorum. O zaman aklınızda olsun diyelim. Onu sökün. Bizim de aynı yerde tercih ettiğimiz ocak yeri. Sizin de tercih sebebiniz herhalde şeydir değil mi? Havalar, Hava doğal aspiratör olsun diye. kesinlikle. Şu olayı çok seviyorum ya, böyle lavaboyu kapamak. Çünkü bazen sizin de başınıza gelmiştir. Aniden yola çıktığımızda bulaşıkları içine tepiyoruz lavabonun. O kötü görüntüden kurtulmak için hem de bu düzlüğü sağlamak için güzel oluyor. Çekmeceleri açıyorum. Tamam. Serbest mi? Müsait. Çünkü insanlar merak ediyor hiç su kullanımı değil. diye. Gayet karavan. Nasıl diyorduk? Minimal yaşam. Evet. Her şey katlanır artık değil mi? Onların çıkması çok iyi oldu. Açamadım. Yine aynı yerden. Ha evet, şuradaki ayakkabılık kısmı, o da çok hoşuma gitti. Biz oraya ekstra puf yapmıştık ayakkabılık için ama şurada gizli bir bölmesi var. Evet. O da hoş. Buraya geliyorum. Lavabo, damacanalar. Aa ne güzel, bak damacananız kocaman. Biz Evet. beşlik sularla şu anda sürünüyoruz. Aynen, bize de böyle bir şey lazım. O zaman biraz dolapları açalım. Aa tamam, benim burada bizde olmayan şu güzel sistem var. Hepsinin bir arada olması çok önemli. Yani bizde şamandıralar, bu sigortalar vesaireler ayrı ayrı yerde ama hepsini bir araya toplamak gerçekten çok önemli. Gayet geniş. Yetiyordur değil mi? Bak boş Yetiyor, yer bile yetiyor, kalıyor. Ben evet. bazen inanamıyorum nasıl boş yer kaldığını ama gerçekten insan alışıyor küçük yaşamaya. Ben beğendim, çok güzel. Ayrıca Kuşadası'nda yaşadıkları için çok mutluyuz. Karavan arkadaşı bulduk galiba biz. Onlar da kabul ederlerse bize arkadaş olsunlar kamplarda. Biz arkadaş olabilir. Ya evet ya, çok yalnızız. Ben çok seviyorum. Gerçekten kalbim neredeyse evin orada. Tamam. O zaman görüşürüz. Yanına gelir mi? Yeni karavan arkadaşımız. Şöyle yapalım. Görüşürüz.